To pini ilitum ajo apor sitame chethan chimum dam-ik sinang. Mate apor mesen kelong pen ajoine si neli ta nanglitum along apor nangchipidun long. Lapen neli labangso video ke ajo apor sitame kopi apotsi ajo apor sita labangso video van nangkok lapen klem nangkok ma pulo tangte lapuson henlo. Pirthe monit atum kachelang un-e thepik. Athema ajat penle pa-un, ison pen un-e, ison pen pa-unji pu aphan monit atum akemang do. Lasi neli hajat asai angdeng alongle klem tame kedamtang an non neli prang kevangji along abang neli ta chipu-ik thedetlo. Sitame non kedamtang an akai along ke monit atum kapahancha lapen ikelang un-e. Nelitum ahemtun mate neli family along sitame nangkapahaino dundakji lapen nangkarvo dutji aphan alanglitum kadokave arat sitame lason nangmathadun atum dopik. Athe kopi apotsi nangkelangdun un-e lapen nangkakhamkhedunji aphan aning hangvret ma pulo tangte, dokok akna, longlok lakna nangkamathadun aning kedokok apotsi lason kaningje long. Neli kipudamji pu abang ke lapu helo. Hajat asai le choklem sitame choklo pusi neli kamathadam. Iripak along, labangso aripak ang-ang along ketok ke anuttin aphan ta chiprekjam. Iphan ebhai ko ekipi ke kopi pen koson un-e, madu aphan abhai ko ekipi ta chiprekjam. Monit akai along ke madu ta kerengji atovar ke ekrongvet dampet un-e. Do-an akorte, do-an angjir marli atum sitame abangphutin akeklem akrong ta chiprekjam. Komatne ke business nangklem pen chepangrengpo. Komatne abang ke sai kachotiki pen chepangrengpo. Komatne abang ke job akam nangklempo. Komatne abang ke la kachongdat pen chepangrengpo. Lasi kadokave aphan ta arnam kipi abhai ko chiprekjam alamthe abang ke ladak helo. Itum abhai ko mate itum akopai isivet pulo tangte, nang business keklem alongsi ne ta nangklemdunpo, nang kelong alongsi ne ta nanglongdunpo, nang kedo asonthotsi ne ta dopo. Sitame ebhai ko ke arnam kipi prekjam ajoinesi nang keklem along long-olo sita ne klem nanglongdedet apotsi ebhai ko chiprekjam, arnam kipi akopai prekjam pu kipudam long. Neli kachongdat tangke ningkan nerkep le ing-etlo non. Neli Hamren kedo ke ajirding lenlo. Sita thangnat alam ake ave. Neli klem peme, neli dam peme, neli chovet, neli dovet. Madu pen ta chobhonghe, madu pen ta chokormarme, madu pen ta chingchekche, madu pen ta chingtonte, neli keklem ke klem peme, dam peme laso karone, mate laso ajoine pensi monit atum nangkelangdun un-e. Athe laso amonit aphan jongsi kham khekhe ison pen ison pavekdunde lapen pa-un-e pulo tangte, Laso amonit a-life along mate laso amonit akai along ison bak joike avarsai longlok tahai. Neta kelongji aphansi keklem ke longlokpo. Kachongdatlo, kachongdatlo. Pini hajira dam nangpo. Mo nongve mekjang nangpo puchot kalidet ke. Koson pensi ne keklem bom akam along pen akaprek avarsai kelongji ma pu aphansi neli ta matha ponbom. Ma nanglitum ke kosonsi matha? Madu ta lason ke dei. Sai le tiki ta sok le longchot ke chokchedetji, nempo ta long nangji. Hen phurui, hen bonghom, asontin ta kelong pon nangji, akam si klem pon hadak ta. Lason thakthak si neli ta kalang. Klem pon bomlo ajat ajat akam, kamatha pon, ason ason kamatha pon angdeng pathe bomlo. Bonta me laso along abang ke inut banghini atum, penang an itum a-family mate netum ahem hom, netum ahemtun aphan nangpahaino dunji, nangkelang dun un-e atum dopik. Lasi lason ke haino. Nang jongsi lapuson aning keho lapen aning kamatha dotanglo pulo tangte, nang kemang asai along ta Arnam nangchedondunde lapen un-e. Monit atum ke kachepahaino dak lapen kacharvo dut aphan ke 1 second ta nangne don marli atum. Seta hala le keme kali, hala le kechok kali. Pirthe ke kosonsi keklam dir keklam chenji ma aphansi matha nangji. Ne do-o lote nangtum ta nangdodunpo, nanglongdunpo. Ne kelong asonthot nangtum ta nanglongdunvekji. Athe kopi apotsi neli kipu nanglongdunji puke. Neli jongsi dopiklo pulo tangte nanglitum ta lapu-an vangjok plotpo, hadak neli long klem longpo, rong isi, rup isi, sinta ri isivetsi durpo, longpo, nangchongdat longpo. Neli dopik amat kadokave aphan ta khoros re pupe, neli ta neli nuvet akam keklem un-e. Neli avedet apotsi nanglitum ta tebok terai chongdat athai avedetlo, lasi kahailo kahailo dam nangkoklo. Nanglitum avedet ajoine si neli ta dak Hamren bethe ta vang nangkoklo. Nanglitum le do-o pute neli ta ha rong isi si longpo puke. Pi apot, rong isi longledet ke avedet alamthe apotlo. Lasi kosonsi kedoji ma aphan abang le monit atum abidi chethanlo nang pusi neli det aning kamatha. Nanglitum aning kamatha abang kosonji ne neli thangnat ta nangchinidundede. Seta neli aning kamatha ateng pulo tangte, kosonsi kelong rapetji ma lapen kedoji ma kapaprangji ma ilitum alongri, ilitum ahavar. Lapusi neli ke kamatha. Athe chiputot nangne, chiningje tot nangne, chingnek choi nangne, chihonthe dun nangne, langsilet-i nangne, bang aphan putot ri, bang aphan ningje tot ri, bang aphan pudun varet ale thangta longle ilitum. Pudundedet, ningjedundedet ta thekdun longji akam keklem. Phoji, jokji, sungkrungji, joikeji akam ta ilitum chinidunvekji laso amonit akam keklem along ke. Arjudun longledetji pu ke nanglitum ingchet ta mathari labangso alam. Jongsi neli non, alangli non, kadokave akorte mate angjirmar, donrap, jengjati do-an sitame, akai no dak akam si keklemlo pulo tangte, phovekji lapen arjudun longvekji. Hala abangsi ning chibi nangji. Emek pen thekdun longlorle akam ke pahancha nangne. Lapen bang aphan pu-idun tot nangne. Iphan nangtangte. Nangli ta sungdun krungkre, neli ta sungdun krungkre. Bangsi phoji. Emethang akengtong chibitan aphi bang akengtong kopsonsi nangli kejongdun hailo, therak ta therak re ma. Neli ateng pulo tangte neli methang akengtong chibitan ke bang akengtong jongdun-o nangne pusi neli det ke kamatha study dam. Sita nanglitum aning kosonlo ne de. Neli lahai chininere. Monit aning anuttin si kamatha kaprek. Lata neli buji the. Sita chiprek jamlo kamatha pule pudun varet nangji kam kali. Nang pupe pu aling le ne pupedet nangpo ma pu kali. Nang ko-an ma kangsamjin pen kedo thek bang alam koson pensi arjulonglok pen kipudet. Arjulongle asonthot nang kachikrong thekji aphan le nang bor-inoi. Arjulonglok ta ne kethe pule nang pudunnoi. Mo thek-un longvekji don marli atum, korte marli atum. Halabangso kethekdun long ahut le mo pudunbom ta do. Ningjedunbom ta do. Monit ede do pule kalili kalanglang kaningje meret kali. Mo aphi halaso amonit along nang ko-an one pudun choi ningjedun tot, langsilet ji aphan nang ko-an one mathalo. Sita Arnam ke nang langsiletpiklo pu ne langsiletpikpo. Nang kanghonhe asonthot ne ta inghonhelo, ne ta or-elo, ne ta pipelo puke pupe. Arnam ke bang halaphan kiri kesang ahut puri chit amat akhia dap dok chitlo pulo tangte nangli kosonlo mo aphi kachohang dam haiji ke. Avedet apoi chohang dampo. Sita bang lam nangvoidet titi ke nanglole. Neli kephotang alamsi neli kechomunthi pensi neli kepu. Nanglitum pho phelang mene. Neli kedukdet arleng. Along along lason ketong dam nang ta dopiklo. Lasi neli penang an alamthe abang kechele dam dokok. Lapuson helo. Iphrang kevangji kosonsi keme kechokji ma pu aphan le chingki chingvai bom, chethan chimom bom ta do. Lasi to, neli kaningjeji alam ke dopik lang. Pinong ve ajung thangvak le ningjeji ta neli ning arlo alam dopik lang. Sitame ajir pading ararelo. Athema kelang puta lang loiloi detji. Lasi neli lason avideo abang ke la-an si ingtonkoklo. Mo iphrang le penap penapdik le ako chethan chimum ponthulonang. Chokche adim anta chepakeng ponlonang. Kechok adim an abang ke chinghon ponthu ilonang. Mesenlo pura. Buji bam ilonang. Matha damthu ilonang. Lapen kechokche adim an ke kosonsi kechokji ma pu aphan le chepakeng ponthu bomlonang. Lasi pinong ve ajo video abang ke la-an si neli ington pon ikkoklo. Nanglitum kadokave atum an sitame dome thak melo. Neli nanglitum aphan thek an ke Hemphu Mukrang Arnam along pen ahirjume nanghangpi ponlo. Nanglitum anta mesen nangji lapen mesenji. Thang tikuk timang rambeng ramphan thangta avedetji aphansi neli nanglitum aphan ahirjume nanghangpi ponlo. Lasi kadokave donra pen chenglok, hembang hemthe korte muti do-an, jirpo jirpi do-an atum aphan sitame hirjume nanghangpilo. Lasi pu-an le ington pon ikkoklonang, dome thak me ajo kemelo. Suri suri akardom nanglitum aphan nangpi nangpajir iklo, kardom. Tangte penap penapdik le chethan pon thu iklonang.